Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün araba parçalama oyunu oynayacağız. Arabamın sesi bu arada kötü. Şöyle ben bir test map seçtim. Yani bir deneyeyim dedim oyunu. İyi mi? Nasıl diye. Test mapinde kaza yapacağız. Yaptıracağız arabaları. Resetle bir şey deneyeceğim. Yani oyunun nasıl kontrolleri diye bir baktım şöyle. Sen şöyle bir dur, tamam mı? Ya diyelim ben buna küçük şöyle bir değdirdim. Oha. Küçük bir değdirdim sadece. Araba gidemiyor. Dur sen dur. Ya Allah. Don. Aa, çarptı mı lan şu? Çarpmış gibi bir şey olmadı. Arabaların sesi çok kötü ya. Arabanın sesini kapatabiliyor musun? Ettik. Onun sesini de kısmak istemiyorum da arabaların sesi çok kötü be. Araba bağırıyor sanki. Dedim ben geldim, tamam mı? Yanlışlıkla çarptım. Ben yanlışlıkla gittim, tamam mı? Tıra çarptım. Ne oldu benim arabama? Ya küçük bir değdim. Hayır. Restart. Bak. Sadece dokunacağım. Ne oldu? Dokun. Araba diye bir şey kalmadı. Araba diye bir şey kalmadı. Bu Ömer'i diyelim. Yok, dümdüz yolda gidelim bakalım. Yolda giderken kaza yaptı. Bekleyin. Ben kontrolümü kaybettim. Uçamadım. Araba gitmiyor, gerçek misin ya? Araba gitmedi bu arada. Düz yolda gitme deneyi de yaparız. Kontrolü kaybettim. Bom. Değiş. Sana ne oldu böyle? Araba hala gidiyor. Sen tek teker mi gidiyorsun? Araba az önce tek teker gitti bu arada. Oo, büyük bir kaza olacak. Oh. Oh. Ne? Arabaya diye bir şey kalmadı. Yol testi yapacağım. Yolda nasıl gidiyor yani? Dümdüz bakayım gidebilecek miyim? Hiç frene basmadım. 130 ne be? Araba küçük bir şeydi, hemen drift atıyor ya. Şöyle yola atlayabilir misin? Atlayamazsın. Gidebilir misin? Böyle gidemezsin. Arabanın gitmesi çok kötü. Çok gıcık oldum. Frene basayım biraz. Yoksa yine kaza yapacağız. Dur bir bismillah ya. Acun hemen tipi kaydı. Bismillah ya. Ne? Oha, arabaya ne olmuş? Hayır, hiçbir yere de çarpmadım. Tır. Neyse. Tır herhalde öyle parçalanmayacak. Umuyorum. Aynen. Ben tırla gidiyorum.
O vitesi ona nasıl aldın? Adama diyorum vites şu an 11'de vites. Tıra bir şey oldu mu? Olmaz mı? Olmaz mı? Bu araba zaten kendine değil. Lan tıra ne oluyor? Tır gidiyor. Tır gitme. Sana ihtiyacımız var. Tır kendi medeniyetini yaratmaya gidiyor bildiğin. Biraz sakla ya. Ben yani dümdüz gidemiyorum. Sağlık sigortasıyla veteriner hekimlerle 7/24 canlı görüşme gerçekleştirir. Dijital aşı takvimi üzerinden aşılarını kolaylıkla takip edersin. Ayrıca istediğin Frene basa basa gitmeyi deneyeyim. Tampona ne oldu? Bismillah. Her şey açılıyor arabanın direkt. Menü. Patisine Sağlık sigortasıyla veteriner hekimlerle 7/24 canlı görüşme gerçekleştirir. Dijital aşı takvimi Daha var. Büyük şampuan please. Uf. Neler var. Pres. Üf. Oy. Speed bumps. Sevdim. Dümdüz basacağım. Dümdüz basacağım. Araba sağa çekiyor. Oh, oh, oh. En uzağa giden kazanır testi. Uy. Dışarıda olduğu için saymam onu. Şimdi tır hiç takla falan da atmayacak. Dümdüz gidecek. Üste bakın şu an vites en ortadaki vites arkadaşlar. Şu an vites 9'a taktı. Vites de benim bildiğim en son 6 ama 7'ye mi ne takılıyor. Kazasız belasız gitti. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ay, yoruldum. Düz duvara kafa atma deneyi. Kaza yaptığımızda tırın önü çıkıyordu. Duvara kafa böyle oluyordu tır. Menü be. Patisine Sağlık sigortasıyla veteriner hekimlerle 7/24 canlı görüşme gerçekleştirir. Dijital aşı takvimi üzerinden aşılarını kolaylıkla Ay. Aşkım mobizeni aldım gittim. Ben düz yolda gitmeyi deneyeceğim yani. Superman Road. Kaza yapmadan. Yoldan çıkmadan diyecektim. İlk başta yoldan çıktım. Araba durmuyor ki. Mübarek. Ya niye durmuyor araba? Kaldığı yere bak. Resetlesene. Restart game. Sen deli misin ya? Evet. Arkadaşlar annem çağırdı. Evet. Test 1. Nasıl drift bak, nasıl patinaj atıyor. Patinaj atıyor demiş.
şey söyleyeceğim. Ben şurayla önüne çarptım. Arka kapı nasıl hasar gördü? Arka nasıl hasar gördü? Bu nasıl bir saçmalık lan? Bu nasıl bir saçmalıktır? Bu araba hala gidiyor. Gidiyordu. Tır nereye gitti? Gelmiş. Nasıl beni yarı yolda bırakırsın? Evet. Peki. Dümdüz. Dur. Şöyle bir şey deneyeceğim. Bismillah, ne oluyor ya? Deneyemedim. Restart game. Patisine sağlık sigortasıyla veteriner şey hekimlerle deneyeceğim ya. 7/24 Param canlı var görüşme şöyle. gerçekleştirir. Dijital Hop, değiştirdim. Gerçek kaza dediğin böyle olur diyeceğim. Arabanın arka tamponu yamulmuş. Bu ne ya? Neyse biz... Araba durmuyor. Ondan bakalım. Bunun önüne gitmiş. Tabii zaten bir şey yok. Çarpan bu da hiçbir şey olmamış. Çok sağlam. Nasıl drift atıyor ya? Ulan sana çarpmadılar. Ay, sen çarpmadın ki. Sen çarpmadılar değil ki. Niye bu kadar drift atıyor? Bak dönmüyor araba şu an. Yeter lan. Niye dönmüyorsun? Sen nasıl geri geldin lan? Ağaca çarpsam ne olur? Ağaca çarpma deneyi, evet. Yeni deney. Ağaca çarpma deneyi. Bunda hiçbir şey olmadı, evet. Şuraya alalım. Yarışmacımız Yaşar mükemmel bir atlayış. Gidebiliyor mu? Gitmez mi ya? Tır. Bakalım ağacı mı devirecek yoksa ağaç mı tırı devirecek? İkisinin de hiçbir şey olmadı. Oha, tırın motoruna ne oldu? Restart game. Ben yavaş yavaş geliyorum. Arka geliyorum. Onu da çarptık. Yuh ya. Araba gitmiyor neredeyse. Gibi gitmiyor dedim ben.
Daha çıkma denemesi. Yapıyoruz araçları. Bu başarısız. Bunda başarı denen bir şey yok. Evet, 2 saat sonra. Ya dümdüz giderken ayrıca yaptım. Tırdan başka araç çok muydu ya? Ne? Aracın tekerleği çıktı. What is going on? Hayır, sadece araba havalandı ve düştü. Bu menü. Go. Go menü. Go. Play. Ben neredeyim lan? Hemen gaza basmıyorum. Araba kendi kendine gaz oluyor şu an. Bas çek, bas çek. Kadar gittim ters mi kaldı değil mi? Evet, düzeldi. Aracımız ona döndü. Bu yarışmacımız Johnny. Drift atan Johnny. Evet. Atladı. Yaşar. Mükemmel bir atlayış. Galiba en çok hasar almayan bu oldu diyecektim. Arabanın tipi kaydı. Bir dakika geri git. Ben takmak istiyorum ya. Şöyle. Araba böyle atlayabilecek mi? Atlamıyor. Hiçbir şey olmadan gidiyor tır. İşte tek gidebilen araba herhalde tır olacak. Bakalım. Araba bir stop etti. Dönmüyor. Şuna bir gömçüre. Restart. Haydi gidelim. Ama istediğim olmadı ya. Bu araba gidiyor. Sen de gidiyorsun. Sen niye kaldın?
Senin de gitmen lazım ya. Olmadı. Duramadı. Duramadı. Bas ve dur. Ama fren tutmuyor. Tam ucunda bırakacağım. Oy, tam ucunda bıraktım gerçekten. Dokunsam gidecek araba, o kadar yani. Evet bak, bu dokunsam. Lan ne oldu? Küçük bir dokundum, arabaların tipi kaydı. Sizin nasıl tipiniz kayar lan? Ha, yuvarlanıyor mu? Evet. Uf, tır uçuyor mu ben? Ya tırın kafası hasar görmüyor. Ha. Gider ki. Ne olmuş lan bana? Ne olmuş? Araba diye bir şey kalmamış. Restart. Araba durmadı. Niye durmadı ki? Kapa şu reklamı ya. Arabaya geç. Araba gitsin. Bir şey deneyeceğim. Dur. Tamam, dur. Dur, gel ya. Bunlar iş bilmiyor, sen gel. Tır hasar görmüyor zaten. O yüzden tırı ben burada kullanıyorum. Ne oluyor lan aşağıda? Oha, tıra ne olmuş? Ay, ama bunu göremedik. Benim sayemde. Mi? Ay kardeş, niye geliyorsun? Ya niye geliyorsun gerçekten de? Git lan aşağı. Git. Sen benim arabama çarptın, sen gideceksin. Ya bak. Benimle gidecek. Tak. La. Karşıdaki arabanın, yani ilk arabanın sen çarpa burada tır ne oluyor diyor. O ona niye vurdu, o ona niye vurdu? Araba hala gidiyor. Vay. Araba arkaya bir çarptım, arabanın tip kaydı. Arabada şu an sadece 10 var. Araba kendini kaybediyor. Bak, gaza basıyorum. İnternetten dedi artık derslerini hemen yapsın dedi. İstersen Siltara söyleyeyim hemen yapsın. Nasıl yapayım? Akşam ders yapacak. Siltara söyleyeyim. Hadi dersini yapmamaktan beri bugünden beri
teker kalmamış. Dönersin sen. Başaramadık abi. Ya. Bu hayat böyle mi? Öndeki bu ikinci araç şu an benim kulağımda feci hasar görüyor. Sonunda durdurdum. Bence geri vurayım. O kadar vurdum. Buradan kaldı. Ha, gitti. Arabada arka diye bir şey kalmamış. Konveniyor. Süspansiyon testi var mı? Süspansiyon var. Olmaz mı? Bismillah bir ya. Gitmez ki. Nasıl gidiyorsun lan sen? Dönüyor mu? Dönemiyorsun. Tamam o zaman sen özgürlüğe git bakalım ne olacak. Özgürlüğe şu an gidiyor. 200'le. Araba 200'le gidiyor ya. 200'le özgürlüğe gidiyor. Evet. Arabada bir şey kalmadı. Süspansiyon testine yavaş girilmesi gereken bir şeydir. Süspansiyon testi. Böyle hızlı girerseniz orada uçarsınız. Kırkla. Mükemmel süspansiyon testi. Arabada süspansiyon yok. Gidebiliyor musun? Nasıl gitsin? Arabanın önü havaya kalkmış. Bunun önü havaya kalkmış. Ben yolumda giden biriyim. Bir dakika ben şöyle arkaya bir toslamak istiyorum. Oh. Ne oldu da? Tamam bu araba sağlam. Hayır küçük bir değdirdim bagaj falan kalktı. Önde bir şey var mı? Yok. Arka sağlam. Bu araba arkadan bakınca güzel. Önden bakınca tipi kaydı arabanın. Araba gaza basamıyor. Bu ne? Çubuk testi mi bu? Çubuk testinden başarısız. Peki sen drift atıyorsun mu? Hayır takla aynen takla. Hayır. Test deneyelim. Şu ne testi?
Bu arada araba istop etti. Araba düzelmiş gidiyor. Aa, iki teker de var. Gidersin o zaman sen. Oho, araba hemen drift atıyor ki. Arabanın sesini duyuyorsunuz, basmıyor. Şu an basıyor da basamıyor gibi bir şey. Lastiği bıraktın mı? Yok. Gidersiniz. Dönüş at. Git. Giderken çarptım. Restart çubuk testi. Çubuk testi. Çubuk adam testi. Bence araba hiçbir şey olmadı. Ne? Şu şey çarpıyor. O kapı ne öyle? Ben şöyle bakınca arabanın üstü yok sandım. Bak. Araba basabiliyor mu? Basıyor. O zaman iyidir. Takla attı ve arka lastik GG. Tır neden kullanmıyorum? Çünkü çok yavaş. Bana hızlı araba lazım. Bak az önce ben buradan hızla geldim ve nasıl takla attım. Ay uçtu. Uçtum olacak takla. Biz arka tamponu nasıl bıraktık? Ön tampon nasıl yamuldu? Bagaja ne oldu ya? İstediğim bu değildi. Araba küçüldü. Hayır, kendi parçanda takla atmazsın ya. Bu araba çok iyi bak. Gidiyorsun. Ondan sonra bir sağ yapıyorsun. Niye olmadı? Ama sen takla atman lazım. Tamam, sen kaçtın. Sen kaçtın. Tır. Gel. Sen nasıl orada kalırsın ya? Tırla döveceğim. Gel buraya. Tırla döveceğim seni. Tek bir sıkıntı var. Tır dönmüyor. Ne oldu lan? Gerçekten de ne oldu lan?
Ben arka arkaya gitmiyor muydum? Bu araba buraya niye takıldı? Lastiğe mi olmuş lan onun lastiği? Sol lastiğe bakın arkadaşlar. Sol alt. Şu ön lastiği. Şu taraftaki. Neyse de sen gidemiyorsun zaten. Bismillah, buna ne oldu? Neyse bir restart. Tamam mı? Bak hep çarpınca bu hasar görüyordu. Bakalım o dururken ben bununla çarparsam ne olacak ona? Deneyelim. Hangisi daha fazla hasar görecek? Araba az kalsın takla atıyordu. Ben arabanın takla atmasını engelledim dedim. Olsun, böyle de çarpsak olur. Zincirleme kazaya sebep olduk. Da bu arabaya ne oldu? Hadi bu ne patinaj çektin, dur şurada ya. Mübarek, buna ne oldu? Kendinde değil. Uyanamamış. Uyan lan. Ben seni uyandırmayı bilmez miyim? Bilmezmişim. Dönmüyor ya. Burada düz duvara çarpacak. Dönüyor mu dönmüyor mu ondan da haberim yok. Bu yüzden sevmiyorum arkadaşlar. Dönmüyor. Oha, video 37 dakika olmuş. Ne oldu kardeş? Gidebiliyor mu? Tabii ki de gidecek. Gidebiliyor mu ne ya? Al. Ne çarptın lan anlamadım. Kardeş dikkat et. Ben ne olduğunu anlamadım. Bu araba hala dümdüz gider. Arabaya hiçbir şey olmamış. Oy. Kötü geçirdi be tıra. Ya bunun kapısına çarpmak için tıra geçirdi. Sen arkaya ne oldu ya? Bana arabada tekerlek, kapı diye hiçbir şey kalmamıştı. Sen nereye gidiyorsun? Neyse, son kez bir yenileyim. Çok sevdim onu. Dümdüz ağaca çarptım, tamam mı? Sen şöyle kal. Diyelim ben de kontrolümü kaybedip aynı ağaca çarptım. Lock. Ne? Öyle hiçbir şey olmadı. Arka yani sekip arka düştü diye arka gitti arkadaşlar. Arkaya neymiş oğlum? Şu an çarptım. Gene bir şey, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Arabayı arkadan bir çarpmışım. Arabanın tipi kaymış. Bu araba hiçbir şey olmadı. Şimdi bir şey oldu arabaya. O kadar kaza oldu. Ben bir daha deneyeceğim. Nasıl hasar görmedi mesela dümdüz. Ya. Hak. Arabanın önü biraz ezildi, tamam. Araba çarpmaz mısın? Neyse, kal işte. Annem mesajladı. Ödevlerimi atmıştır.
Ne bir şey oldu mu? Anlayamıyorum ki. Ne oldu bu araba? Bu arabanın önüne ne oldu ya? Tır gelsene bir şeye bakacağız da. Tırla da tozlayacağım. Son kez tırla da tozlayacağım. İkisini de geçirdim diye düşünüyorum. Evet güzelmiş. Ben bunu önden mi çarptım ya? Galiba önden çarptım. Bu arabanın önü böyle değil. Lastiği mi bıraktın? Hayır. Basmış. Buna ne oldu? Duruyor. Neyse arkadaşlar. Tır neredesin? Düz duvara gir. Şöyle hem de böyle gir. Hayır böyle. Yine böyle. Bana ne bana ne. Düz duvara bir girelim tırla. Haritanın dışını gördük. Neyse arkadaşlar videomuzdan da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.